أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا. إن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Суратул Ӏалакъ, Ӏалакъ аьлла сурат тафсир деш дара вай, Ӏалакъ вай ма-аллара, дӀадаханчу дарсехьа детан долу цӀий дуй, цунах Ӏалакъ олу. ДӀадаханчу дарсехьа Ӏилман дозалла дийцара вай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ша дӀадеша хьан Делан цӀарца аьлла, адам кхоьллина вола детан долу цӀийх. Иштта дӀадеша хьан Дела уггара дукха дика шегахь дерг ву хьуна, хастам мел берг шегахь дерг ву хьуна, хаза мел долу хӀума, куц, кеп шега дерг ву хьуна иза. الذي علم بالقلم. И ву иза адама Ӏамийна верг къоламца. علم الإنسان ما لم يعلم. Цо Ӏамийна адамана цунна шена хууш хила доцург, аса къоламца, ешарций, яздарций бохург ду иза. Тахана дӀадаханчу хила долу пхи аятехьа Ӏилман дозалла го-кх вайна, дешар, ца хууш дерг хаар. Тахана дуьненан рицкъо галбаьккхина болу нах, церах масал далур ду. كلا боху, хӀан-хӀа. Адам пайда эца ца лаьа-кх боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀан-хӀа боху. Оккхал ша хьо кхоьллина хилча, хьуна пайхамар ваийтина хилча, хьуна дукха ниӀматаш делла хилча, и нийсо къобалдан некъ гайтина хилча ша, язда Къуръан воссийна хьуна, еша Ӏамийна хьуна, аса къоламца шуна ца хуург Ӏамадина ша боху. ТӀаккха хӀара Къуръан охьадоссийначу, шен пайхамар ваийтинчу хенахь, и аяташ дӀа а деш, цо бохург а дина, АллахӀ муьтӀахь а хилла, пайхамар тӀаьхьа а хӀоьттина, дуьненахь, эхартахь декъала хила безаш болу, декъала хуьлуш болу некъа тӀе ца довлуш аша хӀун до? كلا, хӀан, адам. إن الإنسان ليطغى, адам тӀехдолу-кх боху. Шена дечу ниӀматаш делча, оццул ниӀматаш ша делча, и ниӀмат дукхах болу адамо хастам беш бац цу ниӀматан боху. إن الإنسان ليطغى, ша хӀиттина долу дозанашна тӀехвуьйлу иза боху. Маца вуьйлу? ХӀун дечу волу стаг сонта, кура, тӀех? أن رآه استغنى. Цунна хеттачу хенахь, ша цхьаьнгге хьашт вац аьлла хеттачу хенахь. Шигахьа дуккха дегӀанаш кара а деана, шена тӀехӀитта уллехь шортта нах болчу хенахьа, сонта волий, кура волий. Цунна цхьаьнгге адамиг ша хьашт вац аьлла хета цунна. Цхьана хьалха охьатаьӀна вац, сонта волий, кура волий. Цо хӀун олу? Шена хеттачу хенахь, ша цхьаьнгге хьашт вац аьлла хеттачу хенахь, тӀехвуьйлу и боху. АллахӀа хӀиттина дозанаш тӀехь ца лаьтта, хьарам, хьанал къаста ца до цо. إن إلى, тӀаккха иштта хила дезаш дацара хьуна цуьнан хьал боху. Цуьнан хьал иштта хила дезаш дацара. ХӀунда дацара хаьий хьуна? إن إلى ربك الرجعى, баккъала хьан Дела волчу боьрза меттиг массеран а церан Дела волчохь ма ду боху, я Мухьаммад. Уьш хьо ша верг вала а велла, АллахӀ волчу дерзар долуш ду, цигахь хьесап хила дезаш ду, мел йина долу хӀума, хе дина долу дозанаш, ца дина долу шукар, ца дина долу Ӏибадат, дина долу зуламашах массара жоп дала дезаш ду боху. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дечу хенахь, КаӀба йисте хьа а вогӀий, шен сужуд дой, шен Ӏибадат деш хилла-кх, цхьана дийнахь хьан новкъа иза. Хьа а вогӀий, шен АллахӀна Ӏазза ва Джалла Ӏибадат деш, сужуде вахана Ӏибадат дечу хенахь, Къурайшна деша ца хилла иза. Абу ЖахӀала аьлла хиллера, хӀинца шен кхин гӀахь и шен гахьа, لأطأن عنقه аьлла, ша цу гӀортан тӀе ког боккхур бу цунна, и сужуд деш шен гахьа аьлла. أرأيت الذي ينهى аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ван а веана, ша Ӏибадат дан дӀахӀоьттина-кх, ша Ӏибадат дечу хенахь, пайхамар массара а АллахӀ волчунна цхьана дехьа кхоьруш, цунна хьалха бен охьатаьӀна, цуьнга бен хьаставелла, цуьнга бен сатесна, цунах бен кхоьруш, цуьнгара бен хьашт ма ца хилла. ХӀокхунах туьйсуш болу кхерамаш, оккха деш хилла, цунна чот еш хилла ма вац пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар майрниг, уггар доьналла дерг, уггар собар верг, уггар хьекъал дерг ма хилла. إذا حمي الحرب الوطيس كنا نتقي برسول الله боху Ӏелас, радияллаху Ӏанху. Хьарб уггар марсабаьллачу хенахь пайхамарна тӀехьа дӀалечкъара шаьш аьлла. Массо а асхьабаш бойтучу хенахь, дехьа-сехьа, секха Ӏаьдалш тӀедиттинчу хенахь Хьавазин тайпано. Пайхамар сецна хилла: «أنا ابن عبد المطلب، أنا النبي لا كذب», я со ву шуна ибну Ӏабдул-МутӀалиб. Ӏабдул-МутӀалиба кӀентан кӀант ву, со бакъволу пайхамар ву, харц луьйш а вац аьлла, ша ву шуна аьлла. Эскар, уллехь болу, эскар дечу хенахь ша мила ву ца хууш, къайлавала вуьйш вара-кх вари, ца ваьлла, дӀа а хӀоьттина, мохь бетташ леттина хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар тӀаккха цхьана дийнахь ван а веана, ши сужуд дечу хенахь, КаӀба йистехь сужуд дина волчу хенахь, Абу ЖахӀла ша чӀагӀо ма йиний цо, дош ма деллий цо, а шайн дош лардар церан чӀогӀа ма хилла. Ша цу гӀортан тӀе ког боккхур ву аьлла. «ألم أنهك», бохуш, ас хьоьга ма де ца аьллера, ас Ӏа де ца аьллера хьоьга, ас хьоьга и Ӏибадат деш гахь, иза а дийр ду, важа а дийр ду ца аьллера бохуш, пайхамар луьйлуш, пайхамар тӀеваьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна герга воьдуш хиллера. И герга воьдучу хенахь, юха цхьа къаьхка-къаьхка юха веара боху, дуьхьал куьг лестуш. ТӀаккха Къурайш кхетта ца хилла цо хӀун ду аьлла. ТӀаккха хӀун хилар хьуна аьлча, йоьдда бос байна юха веана иза. Шений цунна юкъахь доккха ор дара чохь летта цӀе йолуш аьлла цо. Ша кхин цхьа ког баьккхинехьара чу вуш вара ша аьлла. ТӀаккха пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Жабраил малик, кхин цхьа ког цо баьккхинехьара, цунна цец ца цоьш, шаьл межа цхьацца йоккхуш тӀера хьайоккхур йолуш яра цунна аьлла. Иштта, тӀаккха кхин хӀума ца дийцаш юхаваьлла иза. Оккхул чӀогӀаниг вацара, ша санниг а вац, ша къаьхьа деза, шех сонта волуш, шен тӀаьхьахӀиттина дукха нах болуш бохуш, цо бохуш ма хилла. Хьо хӀунда хаьржина? Со хьол дукха даьхни долуш а ву, хьол дукха тӀаьхьахӀиттина нах болуш а ву. Хьо хӀунда хаьржина бохуш. Сонта ваьлла лелаш волу. Эс меттехь мичахь хилла кхунна наха юхаваьлла-кх иза кхера а велла. «أرأيت الذي ينهى», я Мухьаммад, хьуна ца гира баха? «الذي ينهى», ша Абу ЖахӀал ву кхузахь вуьйцург. «ينهى», ца магуш, Ӏибадат ца дойуш, Ӏибадатех хьо юхаваьтташ веанарг ца гира хьуна? «عبدا إذا صلى», шен лай, АллахӀ лай, Делан лай, ламаз дечу хенахь. Уггар хьо АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна лай ву алар сий ду иза. Пайхамар масийтта меттехь шен лай аьлла цӀе яьккхина цо иза. «سبحان الذي أسرى بعبده». Хастам бу АллахӀ хьалаваьккхина, «ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى». Пайхамар Маккара Къудс маьждиг чу буьйсанна дӀавигина волу шен лай аьлла. Цигахь кхузахь аьлла, «أرأيت عبدا إذا صلى». Лай ламаз де, пайхамар ву кхузахь вуьйцург. Шен лай ламаз деш волчу хенахь тӀе а веана, и цунна ламаз ца дойтуш юхаваьтташ верг ца гина хьуна, дагавогӀу хьуна? «أرأيت إن كان على الهدى، على الهدى». ХӀун дан воллу иза? Я Мухьаммад, хьо нийса новкъа тӀехь хилахь, хӀун дан воллу? И галваьлла новкъа тӀехь а волуш, хьо нийса новкъа тӀехь хилахь. Ахь боху, шадерг хир ма ду цунна, Ӏазап, и жожагӀате, къематде ахь мел ду боху, мел ахь хир ду баьхна, ахь кхера мел тӀе сан хӀума хир ма ду цунна, хӀун дан воллу хьо нийса новкъа тӀехь хилахь? «أو أمر بالتقوى», я пайхамарс дуьйцург Делах кхерабе бохуш, кхин ма дарий цо цунна бохуш. Хьажа, хӀун бохуш хилла цо, шен Ӏибадат деш хилла иза. Хьарам дерг ма леладе бохуш хилла цо. Къаьркъа ма мала, зина ма де, зулам ма де, нах охьа ма таӀабе. Деца-ненаца дика хила, ненан сий де. Хьанал, хьанал къасте, мискачуьнга гӀо даккха охьа ма таӀаве. Пайхамарс мел дийцинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ирча хӀун ду цигахь? ХӀуъа ца хууш, цӀулгашна Ӏибадат ма де. АллахӀ цхьаьна кхайкха, иза бен ма вац чу кхоьллинарг. Цунна бен Ӏибадат ма де, цунах бен кхера ма кхера, цунна хьалха бен охьа ма таӀа, цунна бен хьаста ма ло. Шадерш цхьаъ ду шуна вай, АллахӀ кхераца бен цхьаъ башло яц вайн юкъахь бохуш. И хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцург. ХӀун дан валий, хӀун дара цо цуьнга аьлларг баха, أو أمر بالتقوى, Делах кхерар бе аьллерий цо цуьнга? أرأيت إن كذب وتولى. ХӀун дан, хьажа дийцахь, Мухьаммад, хьо харц а вина, букъ тухахь, букъ ца туьйхира цо баха цо. أخبرني боху маьӀна ду, дийцахь шега. Хьо харц а вина, букъ туьйхинарг. Букъ ма туьйхира цо. ألم يعلم بأن الله يرى, ца хаьа цунна те, АллахӀ ша гуш вуй и болх бечу хенахь. Дала ваийтина пайхамарна И шен даӀват, Дала тӀебиллина болх, и кхочуш ца бойтуш, цунна дуьхьал ваьлла, цунна зе деш волу и накъост, цунна ца хаьа те АллахӀ ша гуш вуй? Ахь цунна бохург хӀун ду, Делах кхерар бен? Ца хаьара те цунна АллахӀ ша гуш вуй? كلا. ХӀан-хӀа, боху. Ма гена ду-кх цунна моьттарг. Цо шех беш болу тамаш, цо деш долу сонталла, куралла, и бакъо тӀе ца лацар, цо хьо даӀватана, хьуна дуьхьал ша ца, хьо даӀватана дуьхьал цо беш болу болх, ахь беш болу кхайкхаман, цо беш болу дуьхьал беш болу болх, ша цхьаъ дийр ду моьттуш валахь, ма гена ду цунна моьттарг. كلا لئن لم ينته, юха ца волий шен оцу шен ирчу новкъах. ХӀун дийр ду хаьий хьуна ас цунна? لنسفعا بالناصية, и кӀужал тӀе лаьцна такхавина, такхур ву-кх иза. Мича гӀур ву иза? ناصية كاذبة خاطئة, цунна и харц дерг дуьйцуш йолу, цунна и кӀуж бац, и кӀужал юй, خاطئة, гал мел дерг къинош хьарчош велла. Дашца, Ӏамалца къинош хьарчош волу иза. Йолу и цунна и корта тӀера лаца лаьцна текха а веш, жожагӀати чу къуссар волуш ву-кх такха а вина. Корта тӀе лаьцна, хьажа юккъе лаьцна, лаьттах текха а веш, вада а вина, жожагӀати чу такхор ву-кх, сийсазвеш, охьатаӀуш. Шех цхьа чӀогӀа тамаш бина, шен тӀаьхьа нах бу, шегахь даьхни ду аьлла, шегахь цхьа ницкъ бу моьттуш лелаш ма вай иза. Цунна хирниг и ду-кх, юха ца валахь. Дала бохучунна тӀе ца вагӀахь, пайхамар бохучунна тӀе ца вагӀахь. ГӀарчӀ вортан тӀе лаца лаьцна, вортан тӀе лаца лаьцна, такха а вина, жожагӀати чу кхуссар волуш ву-кх иза. فليدع ناديه, эцу меттехь кхойкхийла цо шен нади, шен тӀаьхьахӀиттина болу нах бац, шен дуккха тӀаьхьахӀиттина нах бу ма баьхнера цо. Хьакхайкха шен нагӀончий кхайкха, шен эскар кхайкха. ХӀинццалц цо мел боху хьадеш, цо тӀехӀоьттича, тӀелетташ болу нах. Хьакхайкха цо эцу меттехь. سندع الزبانية, оха, забани олуш, уггар даккхий маликаш дац, ницкъ болу маликаш, оха уьш кхойкхур ду, хьовсур ду вай чӀогӀа милаш бу. Оха тхай эскар далур ду цунна дуьхьал. كلا, хӀан-хӀа. لا تطعه واسجد واقترب. Цо боху ма делахь, я Мухьаммад, хам ма белахь цунна. واسجد, Ӏибадат делахь. واقترب, хьайн АллахӀна гергара гӀо, хьайн АллахӀна гергара волахь. Иштта хила везаш ву бусалба стаг. Шен дин тӀехь гӀарчӀ шен дин и лелош валахь, цуьнца Ӏамал еш валахь, Ӏибадат деш валахь, АллахӀах кхоьруш валахь, цунна хьалха охьатаьӀна валахь, цуьнгара хьашт валахь, и цхьана дехка вирар вац. Цунна сий хир ду дуьненахь, эхартахь. А хӀара санна болу тӀогӀут вуй, хӀара санна волу, окху умматехь волу ФирӀавн, فرعون هذه الأمة, уммате ФирӀавн аьлла ву-кх хӀара. ХӀара санна болу нахана шех тамаш беш лелаш болу, нахана зуламаш деш, нах охьатаьӀуш, нах динан юха а бетташ, наха баша ца беш, шегахь ницкъ бу бохуш лелаш болу нах бац, хӀокхарна и хир ду, لنسفعا بالناصية, оцу кӀужал тӀе лаьцна, текха а беш, жожагӀати чу кхуьссур болуш бу, и хир долуш ду. Цундела бац цунна ницкъ АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ белларг бен ницкъ бац цхьаьнгахь. Цундела хьо нахага хьашт вац аьлла, хьоьгахь даьхни дара аьлла, хьоьгахь ницкъ бара аьлла, хьуна тӀаьхьахӀитта нах бара аьлла, нах охьатаьӀо, бусалба нах охьатаьӀо мегар дац. Мисканиг охьатаьӀо мегар дац, харцо лело мегар дац, АллахӀан дозанашна тӀехвийла мегар дац. Вийлахь чекхе Абу ЖахӀал, мичахь ву ФирӀавн тахана, уккхул чӀогӀа хеташ хила волу. КхидӀа берш, и тӀогӀуташ мичахь бу? АллахӀ Ӏазза ва Джалла зама ма кхоьллина, замига дӀахьарчавой цо мел чӀогӀаниг а. ЧӀогӀаниг мила вуй? ТахӀаджуд, къемат, тахӀаджуд хьалавоцчу ву-кх чӀогӀаниг. ЧӀогӀаниг ву Делах кхера а велла, ша АллахӀца Ӏибадат дечу хенахь ши бӀаьрг боьлхуш верг ву-кх. ЧӀогӀаниг ву-кх бусалба нахана тӀегӀуттуш верг. ЧӀогӀаниг ву-кх мискачуьнгара тӀегӀуттуш верг. Мискачуьнгара гӀо доккхуш верг. كلا, لا يخزيك الله, аьлла. АллахӀ хьо йоӀарчу гӀоттур вац хьуна, аьлла Хадижас, и кхера ваьлча веанчу хенахь. إنك لتحمل الكل. Ахь мискачунна тӀегӀуттуш ма, وتعين على نوائب الدهر. Холчу хӀоьттина бохам хилла волу стаг хьо веанчу хенахь, иза цунна гӀо доккху ахь. Бо бериг хьош ву-кх хьо, мискачуьнга хьош ву-кх хьо аьлла. Хьо санна верг АллахӀ йоӀарчу гӀоттур ма вац аьлла. Иштта нагахь санна вай Ӏибадат деш дуй, вай дерг дахара АллахӀа тӀедехкина долу хӀуманаш кхочушдан гӀерташ. Дала Къуръан чохь бохург деш, Дала ваийтина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат лардан а гӀерташ. Вай де, денош, АллахӀ реза волчохь дӀадан гӀерташ, Ӏибадат дан гӀерташ, вай дехаш дуй, вай дахарна цхьа мах бу. Цхьа смысл ю цунна. Амма дац и, дуьнен тӀаьхьа а девлла, эхарт дицдина. Дала ламаз деш, ца деш, закат луш, ца луш, хьарам дерг къастош, ца къастош вай лелаш делахь, вай дахарх цхьа а пайда бац шуна. ХӀун до кху наха, хӀун до? Вай хан, къинош хьарчалуш лела хан ма яц вай, тахана ду а ца хаьа вай, кхана ду а ца хаьа. ХӀара дуьне мах ма бац иштта, дуьне чу къинош хьарчалуш АллахӀ Ӏеса волуш лела. Нахана вовшах къийса уггар цхьа пайда мел боцу динан хӀуманаш къуьйсуш, вовшах дешнаш кегдеш, вовшах сий тӀе кхийчи, вовшах луьйш. Иштта дӀадахьа мах ма бац, хан ма яц вай иштта хӀуманаш леладан. Цундела Делах кхоьруш болу массо а заман чохь и хӀуманаш Ӏибадат беш ма хилла. «العبادة في الفتنة، في الهرج», аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «كهجرتي إلي». ХӀокху тӀаьхьара заман чохь нах фитнаш хир ду-кх, стагана ша вуьйш верг хӀунда вуьйр хуур дац, ша вуьйчу хенахь ша хӀунда вуьйш ву хуур дац. Дукха. Оцу меттехь фитнаш долчу хенахь, фитнаш юкъе ца вуьйш, шен Ӏибадат деш верг вуй, «كهجرتي إلي», ша волчу Мединате хӀиджрат дан веача муха хир дара? Массо а. Пайхамар волчу аьлла ди хьо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уккал хьо волчу вурт юкъе ара а ваьлла, вон пайхамарна тӀаьхьа а гӀоьттина, дӀа а ван, просто цо бохург деш, дех, цо бохург деш, Ӏийса ваьлла кхо. Иштта ву шуна бац цо. Фитнаш долчу, хӀинца фитнаш долу зама ю вай шорта. Дуьнен агӀор, рицкъан агӀор фитнаш ду, боьхалла агӀор фитнаш ду, массо а агӀор бусалба нехан тахана вахтаӀан бу, сийсаз бу, бусалба нах бойуш бу, там керста нах, царна тӀе кхийтина берш уьш чӀогӀа бу. И шадолу хӀуманна юкъахьа хьо Ӏибадат тӀе визинчу хенахь хьо верзи, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан ши бӀаьрг хьабоьллур бу, хьуна нур лур ду, хьуна кхетам лур бу. Хьо нийса новкъа тӀехь Ӏибадат деш а волуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо галваккхар вац хьуна. Хьо нийсо йовза гӀерташ а волуш, Деле доьхуш а волуш, АллахӀ хьо галваккхар вац хьуна. Цундела гӀайгӀанехь ма хила, баланехь ма хила, Къуръан Ӏамадан хан дӀайло, дийнахь жимма Ӏамадан, Ӏилма Ӏамадан хьажа, цхьа урок ладоьгӀна, 5 минотехь, 10 минотехь бусалба динехь пайда йолу цхьа хӀума ешна, хен эрна дӀадахьа мегар дац, хьан тӀедехкина фарзаш кхочушдеш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо деш долу азкараш Ӏуьйранна, суьйранна азкараш лардеш, хьарамнах гена волуш, бусалба нахаца царна кӀеда а хуьлуш, царна гӀо а деш, деца-ненаца дика хуьлуш, лулахошца дика хуьлуш, иштта дӀадахьа дезаш ду дахар. ТӀаккха дахарна цунна мах бу. «المال والبنون زينة الحياة الدنيا». Даьхни, доьзал, дуьненан хазаллаш, хазаллаш ю шуна, цхьа заман чохь дӀаер йолуш. «والباقيات الصالحات». Юьсург вайна дика Ӏамалш ю. «والباقيات الصالحات». Кху стаг веллачул тӀаьхьа кхо хӀума тӀаьхьа доьду цунна, шиъ юха догӀу, цхьаъ дуьсу цунна. Доьзалли, даьхни, даьхни цу Ӏамалша дӀайоьду цунна, царна каш чу дӀавуьллучу хенахь. Ӏамалш цунна суьйсар ю, доьзалли, даьхни юха боху. ТӀаккха вайна эхартахь карон дерг лело деза вай. Тахана ду а ца хаьа шуна, кхана ду а ца хаьа шуна вай. Лекха волчу АллахӀа хӀара Къуръанах кхетар лойла вайна, кхунца Ӏамал яр лойла вайна, кхунца дахар а далар лойла вайна. АллахӀ реза волчу агӀор дахар вайна чекхдаккха ийман, собар а лойла. الحمد لله رب العالمين. Цхьа ши-кхо хаттар жоп дала дер ду уьш. Зударий кешнашка баха мегий аьлла хаттар ду. И хаттар Ӏеламнехан къовсам болу хаттар бу. Мега аьлларш бу, ца мега аьлларш бу. Ца болу аьлла, дуьххьара магуш, «لعن الله زوارات القبور», хьадис ду пайхамаран бохург долуш. Делан неӀалт хуьйла и массо а хенахь оцу кешнашка лелаш болу и зударшна аьлла. ТӀаккха цу тӀера тӀе а тевжина, цу тӀера тӀе а тевжина аьлла Ӏеламнаха, зуда ма гӀо аьлла. ТӀаккха делахь дукхахболу Ӏеламнаха магийна иза, хӀунда аьлча и мансух ду боху, цу хьукам дӀадаьккхина ду боху цара. «كنت نهيتكم عن زيارة القبور». Со шуьга кешнашка ма эккха бохуш вара, «ألا فزوروها», гӀо цига, «تذكركم الآخرة», валар даг, эхарт дагадоуьйтур ду шуна. «تذكركم الموت», валар дагадоуьйтур ду шуна. Аьлла, и тӀе а тевжина. Цхьаболчара оцу хӀокхунна хьукам дӀадаьккхина боху, хьалха иштта магийна дац, цул тӀаьхьа цхьаболчара ца даьккхина боху, боьрша нахана хьокъехь мегаш ду иза зуда, дӀа ца баьккхина, иштта къовсам бу-кх иза. Мегачара хӀун аьлла цигахь лелош дезаш долу гӀиллакхаш дуй, уьш лело деза аьлла цигахь. кешнашка веанчу хенахь цигахь салам а лой: «السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله للاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية». Деле маршо ю-кх бусалбанех кешнийн охӀла, Дала къинхетам бойла шух а, шуна тӀедогӀу долу тхох а аьлла, иштта доӀа дина дӀавахчарна. Цига баьхкина боьлхуш, тӀе а бахана кеш тӀе а хетта веллачуьнга цхьа цуьнца къамелаш деш, зударша леладо и хӀуманаш. И хӀуманаш лело мегар дац. Бусалбанах лело дезаш долу шен гӀиллакх а дӀаяхчарна. Делахь а дика дерг хьо дезаш елахь, дика дерг ца яхча валахь, хьо чохь йолуш ахьа доӀанаш дича хьан беллачу нана дера. Ахьа царна тӀе сагӀина хӀума елча, кхачаме ду. Ахьа цига ца яхча, والله تعالى أعلم وأحكم. Хаттар ду, пхьуьй ламаз тӀаьхьа хан хуьлуш хилча, 11 даьлча. ТӀаккха пхьуьй ламаз 4-5 сахьт даьлча, гаттан бала ваха везаш хилча, ламаз беркатчунца. Делахь, хаттар дика гуш дац, со кхетарг хӀун ду хаттара, хьо дӀавижа, пхьуьй ламаз тӀаьхьа хан хуьлу, тӀаккха пхьуьй ламазан юкъахь хан кӀезиг ю, къаьстина Европехь цигахь, шийла меттигашкахь Ӏаш болчу, цигахь буьйса йоцурш хуьлу цигахь. Хан кӀезиг хуьлу боху цо, тӀе-тӀе мегашчунца пхьуьйниг дан мегий аьлла, хаттар ду. И хаттара, и фатва оьшуш хаттар ду иза. И шу Ӏаш долу меттигехь исламский центр хуьлийла, кхидерг хуьлийла, цигахь цара хӀун дина а хьаьжна, цаьрга хатта деза иза. Кхузахь Ӏаш болчара ца ло иштта хаттаршна жоьпаш. Луш хилча хӀара санна долу хаттарна иза Ӏеламнахага фатва оьшу. Вай фатва ца ло. Фатва, делла долу фатва гочдарда вай Ӏеламнаха аьлларг дӀа а олу вай. Доцца аьлча, ламаз сафарехь волуша деш ду, тӀетӀаозуш дац уьш сафарехь волуш. Некъаш волчу хенахь. ДогӀучу хенахь мегаш ду тӀетӀаоза. Цхьацца меттигаш ю цигахь чӀогӀа хьашт долчу меттехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀетӀаоза меттигаш ю, сафар йоцуш, догӀа а доцуш. ЧӀогӀа хьашт долу меттигехь. Иштта хьашт хилча цхьацца болчара магадо иза. Цу юкъа да герга ду хӀара хаттар. Делахь а цигарчаьрга хаьттича гӀолехь хир ду, валлаху таӀала аӀлам. Ши калаткаш кхелла хач хьалкарчел, зене хила кхерам бу балахь. Иза «ما أسفل الكعبين من الإزار ففي النار» аьлла хьадис ду Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀейогӀуш йолу изара, лаха йогӀуш йолу духар дуй, цунах изар олу цара. Иза оцу хьакхоргашел лаха ерг яри, лаха ерг иза цӀергахь ю аьлла цо. ТӀаккха вукху хьадисехь: «من جر ثوبه خيلاء», куралле царна коч текхехьа, цу хьокъехь деана хьадис ду. Нагахь аса куралла аьлла. Делахь а Ӏеламнаха аса куралла аьлла делахь, яцахь а иза хьакхорга лахал яьлла ца мега баха цара иза. Абу Бакр Сиддикъ цхьаъ бен юкъера ваьккхина вац цигахь. Абу Бакр Сиддикъ еха ма ю цунна аьлча, со куралла лелош яц аьлла. Ӏеламнаха хӀун боху, иза къастийна ву баха цигахь. Цхьаболчара цунна тӀе, и санна куралла лелош ца хилча мега бохуш долу иза къовла чӀогӀа дац иза. Цундела ма хуьлла хьакхоргел лах ца ялийта хьажа веза. Бедар яц иза. Лах ца ялийта хьажа веза. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Хьо цӀел ден лелаш волуш, къаьстина, цӀеххьана хӀула ца волуш, могушалла дӀайолу, бӀаьрг хилла. БӀаьрг хилла хила йиш ю иза, делахь а дол бохуш долу хӀуманаш, и мегар дац, и хӀуманаш леладан. Дол делийта бохуш цхьа хӀуманаш леладо кху зударша. Иза и хӀуманаш мегар дац, Къуръан деша деза. Къуръан доьшуш, дарбанаш деш верг вуй, цунна тӀе а вахана, Къуръан дешчарна, бӀаьрг хиллачунна, бӀаьрг хиллачун дукха хьолехь, لا حول ولا قوة إلا بالله. 10 цуьнга дукха, цуьнга алаца 10 сов аьлча, ницкъ хуьлу цунна. حسبنا الله ونعم الوكيل, иза ца ало цаьрга. БӀаьрг хилла болу нах баа хьайна, لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله, чӀогӀа мохь туш дукха деша ахь. БӀаьрг хилла болчаьрга 10 аьлча тӀаккха ницкъ хуьлу царна. Хорамаш хуьттучий, бӀаьзза а деша, бӀаьзза хьоьга дешалуш далахьа, хьуна бӀаьрг бац, иншааллахӀ. Кхин кхин хаттар. ХӀокху тӀехь тоам бо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.